Obat herbal ini cukup ampuh untuk meredakan batuk dan sesak nafas. Kemudian untuk bahan-bahannya cukup 2 jenis, yaitu jahe dan gula merah. Kemudian untuk langkah selanjutnya, kita parut jahe terlebih dahulu. Setelah semua jahe selesai diparut, kita siapkan panci untuk merebus jahe. Kemudian peras jahe. Yang perlu diingat, jangan dikasih air agar jahenya mengental. Setelah kita peras air jahe tadi, kemudian kita masukkan gula merah. Sebelum dimasukkan, kita iris-iris dahulu agar gula merahnya cepat melarut ya teman-teman. Setelah itu nyalakan kompor, kemudian rebus air jahe tadi, kemudian diaduk sampai dia mendidih. Kemudian siapkan gelas, masukkan air rebusan tadi ke dalam gelas, kemudian kita tunggu minuman tersebut sampai dingin. Setelah air rebusan jahe tadi dingin, kemudian sudah bisa diminum. 1 hari 2 sendok pagi dan sebelum tidur.